Arnur Stefán, sjömarka tap gegn FH, svona kannski ekki gefur alveg rétta mynd á því hvernig leikurinn þróaðist, þið stóðu lengi við líðan? Nei, það er alveg rétt, við hérna, þetta var bara hörkuleikur og þeir eru nú stingið ekki af almennlega fyrir síðustu 5 mínútnar. Það var svona að fara að síga á seinni hlutann í okkur í þólinu, maður sá það náttúrulega munun á liðunum, þeir eru náttúrulega alvöru lið í ólisteildum, við erum aðeins bara tvisinnum í viku, þannig að ég held að það hefði verið stóri munun, en við göngum sáttið frá borðið, þetta var frábær leikur okkar hálfu og ég bara ekkert smá stoltur á strákunum. Hlýtur að vera svona ákveðið púst fyrir framhaldi, svona leikurinn sem þið sýndu í dag? Já, engin spurning, þetta gefur okkur bara þvílíka meðbyrinn í jólafriði sem við ætlum að nýta rosalega vel til æfa og undirbúa okkur fyrir seinni hlutann í fyrstu deildinni. Þannig að eins og segja, þetta bara hefði, já, náttúrulega með sigri þetta geta farið betra, en eins og segja, við göngum mjög sáttir á borði eftir þetta. Svona öruleiti, hvernig undirbjóstu liðið fyrir þann leik? Herðu, það var svona nokkuð hefbundi, við náttúrulega eins og sagði hann, erum bara með tvær æfingar á viku, svo reynum að nýta rosalega vel. Hann búið erfitt núna í desember, menn í prófum og vinnu, þetta er náttúrulega strákar sem að, hérna, svona erum við handboltan auka, við erum ekki æfins og atvinnumenn. Þannig að hérna, við svona fórum vel yfir leik FH-liðsins og náttúrulega erum flest allir FH-ingar, þannig að við erum svo sem fylgst vel með þeim í stúkunni gegnum tíðina. Sigurður Árnason, horfum að brauta ný til FH, mikill missir? Já, klálega, Siggi náttúrulega frábær bæði í markinu og í hóp en við náttúrulega erum bara í frábærum málum með Markusli svo sástinni dag hjá Óla þannig að hérna, spurning hvort að FH komi aftur leitandi ef eitthvað klikkað með framhaldi Takk fyrir Dani Takk fyrir